Ya ten hta tsawra hkungga ai saya Kamlin kaw nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn sa na ten re ai. Tsawra hkungga ai sara Kamlin kaw na mungga de lakap nna kata ta chyum daw bai hti mat na nngai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, kaji 20 kaw na 22. Kasa ni hte myihtoi ni gaw da ai rawhpang npawt hta nanhte dai kahtap myit dai. Hkristu Yesu nan dai hta e grau htum ai n jut n lum rai nga ai. Shi hta e rawhpang langai hte langai matut manoi htup shachyaw sai rai nna, dai matu hta e chyoi pra ai nawku htingnu de kaba wa sai. Wenyi a jaw e Karai Kasang a rawng nga na rawhpang dai myit ga, nanhte mung shi hta e jawm de nga myit dai, yu wa sai. Akyu hpyi nga ga. Mungga Madu, anhte a Karai Kasang e, na a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni, na a mungga hpe e tawn tsun na matu, ahkying aten lu la ai majaw, na a chyeju hpe shakawn let kabu nngai. Wa Karai Kasang e, na a chyum mungga, anhte chye na lu na matu, Wa Karai Kasang kaw na chyoi pra ai Wenyi nyan hpaji n-gun atsam anhte hpe jaw ya rit. Nang wa chyum mungga lata da ai chyum mungga ntsa e, nang wa hpung shingkang dan kabu u ga, dai hpe e tawn tsun ya na matu, nang wa machyam ya ma ntsa e mung, Wa Karai Kasang kaw na chyoi pra ai Wenyi n-gun atsam jaw let, nang wa chyum mungga hpe tsawm sha tawn tsun lu na hte, madat hkam la na, hpung masha ni a myit masin hta mung, myit masin chyinghka hpaw ya na, nang wa chyum mungga hpe e, atsawm sha lachyum hpe hkap la lu na, Wenyi n-gun atsam nang wa jaw ya rit, ngu na, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu mying hte akyu hpyi ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Rai yang, ya anhte Karai Kasang a mungga kaw e shang wa saga, dai ni na ngai tawn tsun mayu ai lam gaw, ka baw gaw n jut n lung ngu ai Hkristu dai hpe ngai tawn tsun mayu ai. Mi, anhte na sa-i dai Chyum daw Ehpesu kaw tsun da ai. Dai ka baw hte yu na, dai n jut n lung masha ni e, dai gaw kap ai ni e lata kau ai nlung ngu na, anhte galoi mung, sara ni galoi mung tsun ai anhte na ai. Rai timung, dai hpe e, sara ni mung nkau mi lachyum tai ai gaw, nau n sung ai sha i, n jut n lung dai lata kau ai nlung hpe la nna shara mi kaw bang dat yang hkra, dai hku sha n re ngu ai lam i, nang gaw Chyum laika kaw yu ai shaloi, dai nlung gaw Madu Yesu nan, Hkristu Yesu nan rai nga ai, ngu na, dai n jut n lung gaw Hkristu Yesu nan rai nga ai, ngu na tsun da. Rai yang she, dai nlung gaw masha ni gaw kap ai ni lata na kabai kau na hpe, nang gaw ra gaw nga na sa hta na, sa bang dat ai, dai hku n re, shi gaw kaja wa dai, gaw kap ai, nta langai kap ai kaw she, ahkyak ai shadaw kaba tai ai hpe tsun ai re. Rai nhtawm, dai nlung, dai n jut n lung ngu ai gaw, Madu Yesu shi hkum hpe tsun ai. Hpa majaw, Madu Yesu, dai nlung masha ni lata kau ai ngu ai gaw, gara hku lata kau ai? Madu Yesu mungkan ga masha ni yubak lu ai ni hpe hkre hkang la na matu du sa ai shaloi, Israela masha ni n hkap la ai shi hpe, n hkap la ai majaw, shi hpe sat kau ai. Dai sat kau nna, shi hkum rawt wa ai, dai ni na aten hta anhte a matu hkye hkrang la ai Madu Yesu ngu na, shi dai mying hte nga nga ai. Dai hpe tsun mayu ai, dai masha ni lata kau ai ngu ai, shi hpe sat kau ai, sat kau ai rai timung, shi hkum rawt wa na, dai ni na aten hta e anhte a matu Gaja wa gaw, hkring hkrang la ai madu, dai hpe n chut n lung, i, ahkyak ai rai nga ai, ngu na tsun da ai. Rai yang she, dai wa hpang langai hte langai gaw matut manoi da htuk shachyaw sai, ngu na i, mi hti ai gaw. Dai wa hpang langai hte langai gaw, dai kaw e, dai n chut n lung kaw e, htuk shachyaw wa sai. Rai yang, dai ni a aten hta e, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai nawku hpung yawng gaw, dai n chut n lung hta e, htuk shachyaw hpung ai ni, dai gaw, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai nawku hpung ni. Rai nna, dai ni na aten hta mungkan hta e, Madu Yesu hpe n hkap la n kamsham ai hpung law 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 nga ai. Dai ni gaw, dai n chut n lung hta e, htuk shachyaw ai nawku hpung n re. Madu Yesu hpe n hkap la n kamsham ai ni gaw. Rai nna, dai ni anhte WCC nawku hpung gaw, dai n chut n lung i, masha e lata kau hkum ai n chut n lung hta e shachyaw da ai, chyoi pra ai nawku hpung htingnu langai rai wa sai. Dai htingnu tai na matu gaw, ya anhte nang kaw e nga nga ai anhte, dai wa hpang gaw ai kaw e anhte mung langai hte langai dai kaw e rawng ai a majaw, htingnu langai, dai ni na chyoi pra ai htingnu tai wa ai. Dai kaw e yawng gaw, shadaw kaba gaw kadai da, Madu Yesu nan rai taw nga ai. Dai Madu Yesu kaw she anhte yawng gaw sa htuk shachyaw da ai ni re. 1 Petru, daw kaba 2, kaji 6 hte 6 kaw na 8 du hkra, dai kaw yu ai shaloi, dai nlung gaw, dai n chut nlung gaw, kamsham ai ni a matu gaw arawng la hpa re, ngu na tsun ga ai. Kara gaw arawng la hpa i? Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai ni, Madu Yesu wudang ntsa e si hkam nna hkrung rawt wa ai shaloi, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai ni gaw, dai shaloi gaw shanhte arawng la sai gaw, kabu sai gaw, anhte a hkye hkrang la ai Madu gaw kaja wa nan hkrung rawt wa sai re, ngu na arawng la ai. Dai n chut nlung hpe e n kamsham ai ni gaw ahtu kadaw ai da, myit kadaw ai da. Madu Yesu hkrung rawt wa ai shaloi, Madu Yesu hpe sat ai ni, Madu Yesu hpe n kamsham ai ni, dai ten hta e kaja wa shanhte myit n pyaw masai, kara hku i, anhte sat kau ai wa gaw hkrung rawt wa sai, shanhte myit n pyaw sai gaw, sha mung n mu sa na le shanhte. Anhte hta mung dai hku nga na le ngu shadu ai, anhte masha ni hta i? Anhte hta, dai wa gaw dai hku law, dai wa lama ma hte i, mingdan hkawm mat jang, anhte gaw myit pyaw, dai wa law, ngai gaw dai hku shadu ai re wa, dai hku n re gaw, ya Madu Yesu hpe n dawng n lawt ai, i, Madu Yesu hpe sat ai ni gaw, dai Madu Yesu hkrung rawt wa ai shani, shanhte ahtu kadaw ai da. Madu Yesu tsun ai mungga hta e ahtu kadaw ai, ngu na tsun da. Kamsham ai ni gaw arawng la ai da. Dai ni anhte gaw, dai Madu Yesu hta e wa hpang gaw ai kaw e anhte mung jut shara mi gaw yawng shang lawm nna, arawng la hpa i, dai na matu ahkyep re. Roma daw kaba 9 kaji 32 gaw, kamsham ai hte n rai ai sha, magam bungli hte hkan shachyut ma ai majaw, n tep ma ai da. Dai ni na aten hta anhte nawku hpung kamsham ai, Karai Kasang hpe kamsham ai, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai lam hta, kaja wa nan kamsham ai hte maren, nawku hpung kaw shang lawm ai lam hta mung, chyut shara mi hta e shang lawm lu hka ngu ai magam bungli dai lawm ra ai. Nang makam masham n nga ai sha, na amying hpe e masha ni e shakawn na matu ra nna, kamsham ai lam hta gaw kaman rai na, nawku hpung hta rai rai, wuhpung wuhpawng hta e rai rai, dai bungli hpe sha nang madung dat nna sa ai rai yang, ahtu kadaw ai hkrum nga na re da. Dai gaw, ngai tsun taw nga ai, Yawshu laika gaw dai hpe tsun da ai. Rai majaw, dai Madu Yesu hpa majaw dai tsun ai i ngu yang, Madu Yesu mungkan ga e nga ai ten hta e, Hparishe Saduke ni gaw shanhte Mawshe a tara hpe e hkan nna, makam masham gaw kaman rai nna, dai tara hpe sha n galaw n mai ngu nna, masha ni e myi hta e yu nna, o, dai wa gaw grai shakut ai law, ngu ai hpe e shanhte hkam la mayu nna, bungli hpe sha shakut ai. Rai timung, makam masham lam hta gaw kaman sha. Rai nna, Madu Yesu bai kalang bai hpa tsun ai i ngu yang, nanhte gaw da, moi na, Mawshe a tara hte nga ai hte maren, dai htam shi jaw ai mung, nanhte gaw n jaw n mai law ngu na i, hpaji dum du hkra gaw htam shi jaw ai. Rai timung, nanhte hkan ai gaw, daw makam masham hpe lai kau da ai, nanhte hkan ra ai hpe n hkan ai sha lai kau da ai, da dai hpe gaw, dinghpring ai lam, matsan dum ai lam, kamsham ai lam, dai ni hpe gaw nanhte lai kau da nna, nanhte masha ni e man e arawng la ai hpaw sha, nanhte galaw nga ai, ngu na Madu Yesu tsun ai re. Rai majaw, tsawra ai hpunau ni e, anhte makam masham hte magam bungli gaw rau nan sa ra ai re. Rai yang she, anhte hta e hkrung tsup ai ngu ai, anhte lu la na re. Kamsham ai hte sha rai yang mung, hkye hkrang la ai anhte htu na, anhte shaman chyeju n lu ai. Magam bungli sha shakut nna kamsham ai n nga yang mung, anhte hkye hkrang la ai lam n lu ai. Re majaw gaw, kam mung kamsham ra ai, shakut bungli mung shakut ra ai. Rai yang she, hkye hkrang la ai lam n lu na, shaman chyeju, Karai Kasang a shaman chyeju mung anhte hkam la lu na re. Rai majaw, Chyum laika gaw e, nlung hte lunghkrung ngu ai lahkawng nga ai. Rai yang dai, nlung gaw Madu Yesu shi hkum hpe shadawn ai. Hpa majaw nlung hte shadawn ai i? Anhte myit yu ga, kaka shadawn na lam ni, law law nga ai, hpun dai ten ten hta e, hpun kaja ai, dai ni na aten du hka pyi Noa a sanghpaw gaw kap ai hpun gaw, n hkrun e n sha ai, n hten ai ya, ten du hka pyi mai tawn ai ngu na, masha ni dai hku tsun jahta ma ai law, rai yang gaw, dai hpun hte mung hpa majaw n shadawn ai i? Hpa majaw nlung hte shadawn ai i? Dai Madu Yesu shi hkum hpe gaw nlung hte shadawn ai re. Dai gaw, nlung ngu ai gaw chya ai. Dai nlung hpe anhte lata de rai rai, lagaw de rai rai, sa htawng u. Dai htawng ai sha, anhte htawng ai, anhte sha hkrum na le, nlung hpa mung n byin ai. Nlung anhte ntsa hkrat jang, anhte sha machyi na, nlung hpa mung n byin ai. Dai re majaw gaw, Madu Yesu shi hkum hpe nlung hte shadawn nna, nang gaw Chyum laika gaw tsun da ai re. Rai yang, anhte gaw dai nlung hta e, anhte mung, Hkrap wa hpang langai dai kaw e lawm ra, dai hpe e, Madu Yesu hpe e kamsham ra ai. Rai nna, lunghkrung ngu ai Chyum laika kaw rawng ai, pru mat wa ai laika hkan kaw mu lawm ai lunghkrung, lunghkrung ngu ai gaw, moi Mawshe e prat hta e, Karai Kasang Mawshe hpe shi a hkum shadan dan ai shaloi mung, lunghkrung, lungrawk kaw e shi shadan dan ai re. Rai nna, Mawshe Israela masha ni hpe woi wa ai shaloi, shara mi kaw e hka n du ai majaw, Karai Kasang shi hpe hpa tsun, dai lunghkrung ntsa e ngai tsap nga na re, nang dai nlung hpe sa ahtau u. Karai Kasang, dai lunghkrung gaw Karai Kasang a shi nga nga ai shara hpe shadawn nna Chyum laika gaw tsun da ai re. Pru mat wa ai laika daw kaba 17, kaji 12, 13 kaw na yu ai shaloi, Mawshe, Arun, Hura, Joshua, Yawshu, Joshua, dai ni a lam anhte mu lu ai. Mawshe a prat hta e Amalek masha ni hpe gasat ai shaloi, Amalek masha ni hpe gasat na matu bum langai kaw e lung wa nna, Yawshu e, Mawshe e, Arun e, Hura e shanhte masum bum ntsa kaw e lung wa ai. Mawshe gaw e daw hkawng langai lang ai, dai daw hkawng gaw Karai Kasang a hpung shingkang rau ai daw hkawng rai, shi dai lang nna lung wa ai. Rai yang, Joshua gaw Amalek masha ni hte gasat nga, gasat ai. Rai yang she, Mawshe gaw dai lang ai daw hkawng hpe sharawt ai. Sharawt yang, shi lata su wa ai, lagaw su wa ai. Rai yang gaw, kadai kaw e bai shi manoi manat ai i, ngu yang, nlung, nlung gaw mi tsun ai kadai ta, Madu Yesu. Dai shaloi mung Madu Yesu nan lawm yang she, jahpawt kaw na shana ntsin du hkra, gasat nna Amalek masha ni hpe dang kau ai. Shi lagaw su ai, lata su ai majaw, Mawshe gaw Arun yan Hura gaw dai nlung hpai nna shi hpe nlung kaw e shadun ai da, dai Madu Yesu re. Dai nlung gaw Madu Yesu re. Shi lang ai daw hkawng gaw, Karai Kasang hpung shingkang rawng ai daw hkawng rai. Karai Kasang hpung shingkang bang da ai, jaw da ai, myit kumla kaba madun lu ai daw hkawng rai. Rai majaw, dai lahkawng Karai Kasang hte Madu Yesu lawm nna she, Amalek masha ni hpe dang kau ai re, Chyum laika gaw dai hku tsun da ai re. Rai nna, Arun yan Hura gaw Mawshe hpe shani tup, n-ga mi hte langai, n-ga mi gaw langai tsap nna shi a lata hpe chyum ya ai. Dai gaw lai wa sai hta mung ai galau tsun ga ai, myit hkum ai lam re, myit hkum ai lam. Shi Mawshe langai sha mung mai byin ai rai timung, yawng myit hkum ai, ngu ai lam madun ai re. Rai majaw, dai ni anhte mung Karai Kasang a magam bungli gun wa ai shaloi, Karai Kasang hpe kamsham ai shaloi, magam gun ai ni sha n re, nawku hpung masha yawng mung, Karai Kasang a magam bungli lam hta gaw myit hkum ai lam, langai hte langai, wenyi n-gun yawm ai ni hpe nga yang mung, wenyi n-gun jaw let, hkumhkrang n-gun yawm ai ni nga yang mung, hkumhkrang n-gun jaw let dai pawn ba ai, madi shadaw hkrat ra ai, rai yang gaw, awng dang ai ngu ai, lu la na, hpa gaw awng dang ai lu la na i, anhte nawku sasana magam bungli hta mung awng dang na, wenyi magam bungli ni awng dang na, anhte a nawku hpung kau nna, Nawku hpung masha law chyat wa na, nawku hpung masha nga mu nga mai ai lam, hkam kaja ai lam nga wa na, anhte WCC nawku hpung, Karai Kasang a shaman chyeju, anhte hkam la ai law. Ngai gaw, anhte nawku hpung masha ni kaji kaba yawng Karai Kasang a makawp maga ai lam woi ai npu hta e anhte rai taw nga ai, ngu ai hpe ngai myit hta e galoi mung ngai dum nga ai, hkam sha nga ai. Anhte a makam masham Karai Kasang anhte hpe makawp maga nga ai, ngu ai lam. Ya hpunau kata nawku hpung sha ni, nawku hpung kata e, yawn hkyen ai lam ni mung shanhte law law chyakin chyakin hkrum ai. Anhte gaw Karai Kasang kaja wa nan anhte hpe makawp maga ai. Anhte a nawku hpung lani hte lani masha mung law chyat wa ai, ma ni mung lani hte lani law chyat wa ai, dai gaw Karai Kasang a shaman chyeju. Dai shaman chyeju lu na matu gaw, anhte Karai Kasang hta rai yang she, anhte shaman chyeju anhte hkam la nga ai re. Dai majaw, Mahte 19, kaji 18 gaw, dai gaw Madu Yesu tsun ai re, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung ngai gaw da we ai, da. Dai ni na anhte hta hpung hpung Madu Yesu hpe hkap la ai hpung yawng gaw, Madu Yesu e Karai Kasang a mying ningsang hte gaw kap da ai hpung ni re. Mi tsun ai zawn, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai hpung ni yawng gaw, dai Madu Yesu Karai Kasang hta e gaw kap ai nawku hpung ni re. Madu Yesu hpe n hkap la ai, dai ni na anhte hta hpung law law nga ai, dai ni gaw, Madu Yesu hta gaw kap ai ni n re, hkye hkrang la ai lam mung lu la na n re. Hpang jahtum, ngai na makam masham, ngai na mahkum madu, Madu Yesu gade daram ngai hpe e gara hku jai lang ai, ngu ai lam hpe ngai tsun dan nna hpungdim dat na re. Karai Kasang gaw na, mauhpa shaman chyeju ngai galoi mung hkam la ai. Mi tsun ai zawn, kalang lang, hpawt ni, hpang na lapan, shing rai, du na ra ai lapan, ngai ma ni hpe hka kanu ngai hpa baw jaw na i, ngu myit taw nga yang, langai ngai kaw na, dai hku, Karai Kasang a shaman chyeju du wa ai. Dai mung mauhpa langai re, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai gaw mauhpa langai. Rai timung, mauhpa kaba langai tsun mayu ai gaw, dai ning March shata gaw e, ngai Myitkyina gaw, anhte nang ga hpung kaw na sara dai, Hkristu hpung kaw na sara ni marai hkun jan sa ai. Laban ban lahkawng dai sara shalat dingdan galaw ai. Shawng na laban bat mi hta gaw, Ngaw Chyang sara langai hte Chin sara langai, sara lahkawng e shanhte hpe dingdan jaw sai. Rai yang, hpang na March shata 9 ya kaw na 13 ya du hkra gaw, ngai na lit 5 ya ngai sharin ra ai. Rai yang she, ngai nang kaw na sa ra ai. Rai yang, lam shabrai gaw ngai n lu ai. Rai yang, Htawra kaw na ngai hpe shaga ai nye kanau gaw, hpa na hku Lungwa kaw nang Mae Sai hte Chiang Mai laban mawdaw jahku nga yang gaw, dai kaw nang shakut u. Tachilek kaw na Myitkyina sa sa wa wa, lam shi shi bang ya na re ngu ai majaw, rai yang gaw, dai daram sha gaw ngai mung shakut na re ngu na. Rai timung, ngai Doctor Gang gaw e, laika ka dat yang shi ngai hpe lam sit karung ai, dai hte ngai lung mat wa shaloi, Myitkyina, Tachilek hte Myitkyina Darai nbungli nga ai. Dai Darai nbungli hte ngai gaw 8 ya shani, Myitkyina kaw laban shani yu na matu lajang ai, ngai na, ngai jaw na nbungli shara n lu ai Darai nbungli, Tachilek kaw na mung lajang ai, Myitkyina kaw mung lajang ai, masha hpring sai. Rai yang, ngai hpe e ngai tasin sa ra ai. Tachilik kaw na Mandalay, Mandalay kaw na she Myitkyina lung ra yang e, nang kaw na March 9 ya shaning e, nang kaw na lung mat wa ai. 7 ya shaning, Tachilik kaw na Mandalay jawn na matu, nbungli le ma gaw, government mari ta. Rai yang she dai shaning nbungli raw ai sanit re law, shanhte company sanit re, nbungli sanit. Dai aten hta e, tara van nau hkru nna van hkut mau ai majaw, nbungli n yu ai, lai taw nga gaw, masha ni yawng gaw Tachilik nbungli kun gaw du sai, anhte gaw jahtum na, lammat 2 gaw rawt na, nbungli re. Rai yang gaw, shawng taw rawt na ni gaw, rung arai ni mung yawng, i ap nna kata gaw shang mat shang mat, anhte mung rung arai ni yawng gaw ap kau sai. La, la dik, nbungli gaw langai mung du wa, la dik, la dik, la sha la, shana maga, ahkying 2 du ai shaloi, dai nkau mi gaw kata kaw na bai pru wa sai. Rai yang she, tawng nbungli lamat dut ai, dai jan gaw ngai gaw hpung set wa ai. Sara e ya, dai ni nbungli cancel byin ai yaw, dai nbungli n lu yu ai. Wa ngai na myit hta gaw, ngai n byin sai gaw, dai shawng gaw e, Myitkyina da rai sa na ngu ai ni dan si sai gaw, shanhte mung dai kata shang na, yu dat ai shaloi, kala ni kai kai de, dai ngai, dai shara gaw e, ngai na shara n lu ai i, kala ni pyi lu jawn ai ngai, tara hku na n lu jawn ai i, ngai na myit n pyaw taw nga ai. Rai yang she, dai ni mung dai hku dan si tsam na kata de mung shang ai sha bang shadum gaw, yaw, bai nang gaw, sa dung masai. Rai yang gaw, dai nbungli lamat dut ai jan gaw ngai gaw hpung set wa, sara e, dai ni nbungli cancel yaw, n lu sin ai, n lu yu ai, ngu ai majaw, ngai akyu hpyi sai. Ngai dai shani Mandalay n du yang, hkaw ni ngai Myitkyina n lu du ai. Laban langai ya shani ngai dingdan n lu jaw ai gaw, rai yang gaw, ngai maloi she, rai wa na, Israel ni tsan ai kaw na sa ai ni she, ngai na myit hta gaw n pyaw sai le, rai yang she ngai akyu hpyi ai. Karai Kasang, ngai hpe dai ni nan Mandalay kaw e, hpa kaw de rai timung, hpai na ngai gaw Mandalay kaw du ya le, dai na nan Mandalay kaw du shangun ya ni, ngu na ngai akyu hpyi ai. Rai yang, kaja wa na Karai Kasang gaw ngai hpe, Mandalay kaw e, ngai na rung malai de ngai hpe kara hku na du shangun kau ai gaw n chye law, ngai Mandalay kaw du mat wa. Nanhte n mau ai. Kaja wa re law, dai ngai Mandalay du mat wa. Rai yang she, Golden Myanmar gaw, shana maga ahkying 4 gaw, yu wa ai, dai gaw ngai law ra hku na bang dat ai kun. Oi, dai kalang bai, dai lamat dut ai i taw, nbungli lamat dut ai jan gaw, ngai gaw kalang bai hpung set wa, sara, counter, counter kaw sa yu. Rai she, Golden Myanmar counter kaw sa yang gaw, masha ni gaw arai ap ai hte, dai lam sha galaw taw nga ai wa na matu. Ngai tsun ai, hkra ni ngai hpe nang kaw sa, sa u ngu ai le, sa san shangun ai le, ngu yang gaw, nang wa na arai ap na i, n re law, ngu yang gaw. Rai she, dai hku byin taw nga yang, kalang bai shang wa ai, dai jan e ngai gaw hpung bai shang wa ai. Sara, Yadana bung counter kaw sa u ngu ai, Yadana bung counter kaw sa dan, kara kaw dan nang na bung lamat, jaw dan, kara kaw dan nang na arai. Wa lawan hta shang u kata gaw, bungli mung hpawt, dai kaw na ngai Mandalay du mat wa. Mauhpa, nbungli sanit kaw na, dai kaw e ngai hpe shalawm dat ai ra, Karai Kasang gaw e akyu hpyi dat yang she, dai daram mauhpa Karai Kasang a hpungli a matu rai yang she, kaja wa nan, 9 ya, March 9 ya kaw na, 13 ya du hpa ngai, hpung kaw na sara hkun hpe, hkun jan hpe, tsawm sha, Karai Kasang a mungga hpe, shanhte hpe lu tsun ai, lu n-gun jaw lu ai. Dai sha n-ga hpung hte seng na, dai zuphpawng kaba 9 ya shani galaw ai. Dai shaloi mung, mauhpa gaw ngai hkum hpaw n nga ai wa. Dai kaw e, dai kanawn mazum sa ra ai gaw kumhpaw shanhte budget kade shagat ai, sen 5, Myen hku gaw sen 5 ra ai, ngu na. Rai yang, ngai gaw gaw nang, tora bungli lamat ni masha ni jaw na ngu na, dai a majaw sa ai she de, ngai shawng nan, kadai mung shanhte mung n poi ai le. Pung kaw na sara ni gaw, sen 4 shung tsun, mun 4 pyi shanhte n lu shaw ai law, 5000 daram rai yang gaw shanhte lu shaw ai. Rai ngai tsun ai, ngai sen 4 bang na de, ngu na ngai tai shaloi, rai timung, ngai na sumpru gaw n hpaw kaman yaw, sen 4 ngai bang na, ngu na. Tsun na hpang shani rai yang, jaw ya na mung du taw nga ai arat. Ngai de hkum yu ai, ngu jaw ngai sa yang, arat gaw ngai hpe gaw, sen 5 jaw wa ai gaw, rai yang ngai sen 4 pa lu bang da, Karai Kasang a, wa gaw mauhpa ngu ai gaw dai re. Karai Kasang a magam bungli hta e, gwi gwi dawdan, gwi gwi galaw yang, Karai Kasang gaw kaja wa nan mauhpa jaw ai re majaw, anhte langai hte langai mung, n chyut n lung gaw e, wa hpang gaw ai i, langai hte langai dai gaw wa hpang gaw ai gaw lawm ai ni anhte rai ga. Rai yang gaw, anhte a asak hkrung hkawm lam, hkawm sa lam hta mung, anhte a nawku hpung magam bungli lam hta mung, grau nna galum kaba chyat wa na re, ngu na Karai Kasang mungga hku na, dai ni